Jotono belakeno fungkaham angkisa Tripurani Pataratong mani khanaka tei social media bunuka je chini chini Maharaja Bir Bikram Tanglangmani Nirmoholni gate sabjani shoksawo hini जों नुखा बेलायखेनो जों अमहाय chini bubagra rokni snam klangjak lai buma rokno bubagra sungni mari rokno जों बेलायखेनो importance rio je soksanai bono dakti khai romnani bagai जों diji songbai kok saka jate chini je lai buma amono mathangjaknani bagai mathangnaraknani bagai abrono kebo nosto khlaikangkai je nosto khlainai borokno daya kadi nisajak abono karibo जों jara Maharashna hamjaknai o hani busharok जों joto mililai aboni protest ma khaileinai जों chini sudu kaisa jagao simia sara Tripura joto jagao जों abono tei protest khlaikangkai belaikheno janai chini Borkata lamchayo aboni tei protest khlainai sudu Borkata simiawi sara Tripurani joto ohani busarok chini Maharajani laibuma rokno kathang narna bagai tei chini Maharaja rokni o mari rokno jesik mana nainai borokni o samung hamiano protibad janogoi जों abono condemn khlainani nango angni jibai thangbo o gotona rokno belaikheno condemn khlaio faidi जों aboni bagui no thansa ma tongnai जों buino simidu stringya जों niji thansa tongka hangkai जों jotono karak tongka hangkai kebo omahai samung khlainani sahos jonglak hiaba kisisa borok omahai sahos mani tongmani karon hangkai chini Tripura sarok takbo thansangai manya राजनीति no politics no hamjaklai simino oroi poroi inglai tonglai ma jorao buini borogrok jara chini dofana hamjagerok chini bubagrani laibumarok no hamjagerok omahai samung sitra khai tongo pia जों obrokno naisigi tonglak abnano जों joto lukrokno koinamo जों faidi joto thansa khai जों samung khai kengkai politics राजनीति no torjagi kengkai dofano torjagui जों obohai samungrokno selengmung tei obohai samungrok belaikheno naithogya tei chini dofano siklakna naimani khlaio aboni bagui angni je baithang o samungrokno condemn khlaio tei जों o gotona tei teo protest ma khaileinai nangkangke जों joto Tripura samilai lamao mano khlainai hambai jotono